Ils 28 da zercladur, Sontga Tais penitenta. Sontga Tais ei naschida ad Alexandria. Avon ch'ella daventi in spieghel per tuts pucconts penitents fuva ella stada in crap da scandal pigl entir marcau. Tais viveva sco pitauna publica e scandalusa. Da quella biala e loscha femna vegneva ei discurriu dapertut, aschia che biars vegnevan tier ella. Biaras innocentas olmas ha Tais da lezzas uras menau alla perdiziun perpetna. Tala scandalusa veta ei lu vegnida ad ureglia a sogn avat ed eremit Pafnutius. Fetg trests bargieva el e plungeva el che tontas olmas offendien Diu e mondien a piarder. Ina inspiraziun divina muossa ad el, cun tgei sontga malezia el pudessi converter quella scandalusa pucconta. Vestgius d'offizier va el cun tutta curascha ad Alexandria tier quella Tais. La pitauna retscheiva igl offizier cun tutta curtesia, cartend ch'el seigi in reh e niebel cavalier. Pafnutius mira entuorn e damonda ella suenter la pli zuppada combra ch'ella hagi. La turpigiusa femna meina ussa Pafnutius giu en in stgir tschalè cun far la remarca: Cheu sa veramein negin pli veser ed udir zatgei, auter che Diu e nies nauschaspert. Ussa ha il sogn pigliau il plaid e detg: Ti creies pia ch'ei detti in Diu che vesi tut ed in nauschaspert che seigi cun quels che fan puccau. Sas ti buc zuppentar tei e mei che Diu vesa buc co el vegni stridaus? Tei sai buca rispunder e lu di Pafnutius: Ti sas pia buc snegar ch'ei detti in Diu che sa tgei veta che ti has menau e che vegn in di a truar tei tenor tias ovras. Co sas ti offender quei Diu? In di has ti da render quen buc mo per ti'olma, mobein era da quella che ha offendiu Diu entras tei. Co vegn ei lu a star cun tei? Jeu adverteschel tei en num da Diu da midar veta, da far penetenzia e da calar da commetter puccau. Diu vegn a perdunar a ti e la grazia divina vegn a far tei salva. Sogn Pafnutius havess aunc ditg plidau, mo Tais, che tadlava cun attenziun e tema, croda en schanuglias avon el. Cun gronda ricla bragia ella e damonda co ella sappi urbir ora perdunament da ses grevs puccaus. Pafnutius di: Jeu sun avat d'ina claustra e vai midau vestgadira per vegnir a converter tei. Jeu vi porscher a ti tut mia assistenza. Quei misericordeivel Diu che ha menau mei tier tei, vegn a perdunar e salvar tei. En preschientscha d'in grond pievel brischa ella tut sias rihezias e custeivlas caussas, sevestgescha cun in ruh vestgiu da penitenta e serenda suenter treis dis tier sogn Pafnutius. Lez metta ella en ina claustra da muniessas penitentas. Leu seprepara ella per ina confessiun generala, confessa ses grevs puccaus e sesiara en ina pintga cella. Treis onns eis ella semortificada leu cun paun ed aua. Sogn Pafnutius ha suenter quels treis onns rugau sogn Antieni avat da far en claustra oraziun e rugar Diu per l'innocena veseivla, sch'ils puccaus da tei seigien perdunai ni buc. In'entira notg han ses paders ed el urau per la penitenta Tais. Duront ch'els uravan, ha in da ses discipels viu il tschiel aviert ed ina cruna tarlischonta. Quella maiestusa cruna ei segiramein per miu sogn meister Antieni, patertgava el. Mo gest leu auda el ina vusch che di: Buc per igl avat, mobein per Tais, la pucconta. Entras quella visiun ha sogn Pafnutius entelgiu che Diu hagi dau perdun cumplein a Tais. La sontga penitenta astga ussa bandunar sia cella e sepreparar sin sia emprema sontga communiun, ch'ei lu era stada sia emprema e sia davosa. Suenter haver fatg las oraziuns d'engraziament, eis ella cun cor plein amur per siu divin Salvader morta sontgamein entuorn igl onn 340.